May pagkait na kalapat. Oh. Reverse. Okay. Both side. Tanaw mo sa mirror. Tara. Kag both sides ha. Tanaw mo hindi masangit ang car. Slowly. Masangit hindi. Hindi. Sige. Tapos tanaw mo. Oh. Slowly. Focus. Both side. Ang mata ko. Both side. Oh. Hindi mo gusto pa kadto. Dito. Dito kadto. Ano ka na dayon? Ay, paano na eh? Dili, na ano man isa sila mo, nag-ano ka na. That's it. Slowly. Hindi. That's it. Okay. Position. Kita mo sa brake ang tail mo. Okay. Go slowly. Please, slowly. Slowly, balik. Dali, sige. Hinay lang. Okay. We're driving. Driving. I'll turn left. Left. Go. Stop. Stop ka. Why man Stop. sa ganun? Amo gani, but wala sang ano, but treat it like there's someone Okay. before you even go. Go. Wala po. Pabot na. Not nila doon. That's what I'm saying. You always look. That's good. Tapakang accelerator. Ang break di. Accelerator, brake. Oh, slowly ka lang. Diri oh, palapit ka diri. Diri ka oh, palapit sa curb. Let's see. Oh, matigulang ko ng ganito. Go. This way. Okay. Kitaan mo ang ano, pedestrian.